Praise the Lord, Hallelujah, ni Kristo ni takuk te bukuk song, supra Jisu ni kaksang ma norok joto bai tongtung. Tini ang norok bai kaisa koktun tunani mucungo koroksa borok ano sengka. Brother Master Loi Sarman ireng thok manotui kisa sadih nei. Actually ang obono preparation klai tongmani no sanani bagai. Hapono belai kan hambai nono ano moito klai remani bagai. Kai to nono hamari klai tongtung. Gajeng Maslai Sarmani reng thokmano kisa bujnani belai kana nangkogo. Maslai Sarmani reng thokmang ngangge jeng Jisu sukrubai sapro tamsa. Maslai Sarmani maslai ingka kaito niko. Sungsar ingka abo jeng joto. Keto mane abo jeng joto. Maslai ingka ngangge abo binikok. Gani Kriston tako bukurok tabuk sing session cengna ni sekang norokno ang obono sana mucungo kaito ni kok kanamani ulo nini langma bahai abono tui sesang semanai nini poito bole belotong lamao klaine machile haida holong siko klaine machile haida busulungo klaine machile haida nake haka hamo klaine machile haida nini poito bole belo neng bomahai doroni borok bo kategori ni borok tini neng session ni bisingtui sawi manai. Praise the Lord, Hallelujah. Abon bagai kakolo ke puilan sing paithak jora nai di tamni bagai himale kok thai ni bisingtui kaitor nini lang mano selai mano aba ani sukanto ni kogya kaito ni kogo pantongo bini kokno neng ka kochomui Karui kenawi tongkang kangke. Engi mano neng busulungo klainai, engi mano neng lamao klainai, engi mano neng patro klainai. But cugya borok no, bo cuknai borok senami mano. Praise the Lord, Hallelujah. Nok tang naisa samung nangyah nai patol kibir mani. Abono engpaika jotoni bagi matang naisa. Praise the Lord, Hallelujah. Chini kaito renggang ke cugiano cugruna ise. Impossible no possible klaina ise. Abon bagi na kaito klaimia abahai sama mungsa bakrei ni sawo. Gaban bagi padi ceng chini session no ceng lai shuano. Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kriston taku bukurok ceng mathai ni tero ni ek teke noyo porike ceng orok knawo. Tamo lamawo klainai machelei. Enggang ke toksa tokti rok pai cawi tangka. Holong sikiwo klainai machelei ngangke daktino bumuk peri acaika hapono ha keroi ni bagai satung pai ngangke bufang hoi tangka. Busulungo klainai ngangke tormale torka kaham kana hapono busulung bai kobol jagai hamui manliya. Hak lah hamo klainai betai ngangke thai kya betai kebangma bucelei kebangma rekha. Praise the Lord, Hallelujah. Sagiri rok obnoti belai confusion ka bujui manliya arok khananai rok bujui manliya. So Jisu no borok hai ni sangka tamni bagai nang rung thongma bai koksa Jisu saka obo kaito ni hani kok no norok no rung thokma bai sai khnarana ni nango. Tamni bagi male elam bak ni kok no nang phana nango borok khunju kai chumi khnawana haipana borok bujui mangla borok kai chumi nai sigan haipana borok nugla kok no nang phana ni bagi se nai Jisu sakha lasso bo mathai teroni athoroni simi tejora arobo sukrubai saikna reka rengthok mani kok no ani Kriston taku bukro rengthok mano bo kaham ke sukrubai sawi khna reka Lamao klainai machelei busuk lengo klainai machelei pathoro klainai machelei aboni kam ke bosukrup saka abono ang tabuk norokno sawi khnarwano lamao klainai machelei toksa tokti rok cawi thangbai ka nei samani boro saka borok ni bisingo sarjak mane abo shaitan segai telang payo ani Kriston taku bukurok abono muito klaidi lama klainai machelei abo sabong ngangke Borok kaito ni kok nolek khnaka. Kaito ni kok nolek khnaka. Elambak ni kok no boporika.
nok tharo kaitoni kok khnaka kotor kotoma kaham rok khnaka YouTube ni bisingti kaitoni kok khnaka haipano borok ni bukhawo a kaitoni kok rujak mano shaitan segi telang payo ani Kriston taku bukrok tini chengomono no bukha kerak borok no hono abo represent khlayo amo bukha se chini bukha ani Kriston taku bukrok chini mothawo chini kamirogo omohai borok tongo tabuk kaitoni kok no khnao haipano khnama logi no pogui thango yang debrati kenaka yagrati pai thango borok ni bukhawa habia abono hono bukha kerak ro so ani Kriston taku bukrok tabuk nang wansogoi naidi nang bomohai borok nang kaitoni kok no khnamani yaglo nini bukha kerak angai kaitoni kok no nang sak nangeda kaitoni kok no khnayeda patini serai sao kaitoni kok le khnaka haipana shaitan bai segi tlang bai jakha nai ani Kriston taku bukrok kaitoni kok no khnaka shaitan bai segi tlang thang jakha so tini omahai borok tongo chini motharogo tekaisa kok point holong sikiwo klainai machilero aboroke tamo oro serai ke saka tamo jisutam saka naidi oro khnai naidi norok kok khna kheno khapang srangjagai khawo chopnai rok borok no angkha holong sikiwo klainai machili hai je kuno kok no saja khangang keno je kuno kok no khna kang keno dakte no poito chawai payo doite no bukhawo nawi bukhawo srangjagai o ma haidi ba nei henei payo omahai borok no holong sikiwo klainai machilai tamni bagai ngangke borok ni bukhawo a kaitoni kok kaham ke hapsu gyani bai tabuk oro Jesus saka ha krei ni bai gera achai manlia ha krei ni bai yarong suri manlia abuni bagai satung phaika abo hoisawi thangbaika abo haino kaitoni kok no khnaka haipana dotino i hunka pa kaham no hunka pa thik tongo kaitoni kol bukhaw nangka ni srapsa ni bagai oro Jesus serai ke saw hainai srapsa ni bagai kha srangjagai thango haipano borok ni bukhaw a kok hapsu gya a kok ni tui kisa kosto phake borok kharai thango a kok ni tui kisa birman phake abo kharai thango abo hai borok sabonga ke buslungo klainero soni Kriston taku burang norno serai ke sanani muchungo tamo ngangke kok khna kangkana abono no I hna yachagai nau omahai borok sabang tin norok no sai khnarwana tinani Kriston taku bukrok chini motha rogo kabamo doroni borok tongo kabamo prokani borok tongo abo tamo ngangke jekono taburom di YouTube te khoroksa kok kaham aba hamia pono sari kangka a hameno o obo haidiba ni thango news jekono kangkana obo haidiba ni dakti no bisa chawai thango so tini kabama kok tongo sajak nai abana ang tinno rok nang sana muchung mani ka abose buini kok no dakti ne bisa chawai lamao klayo aba lama korowo so ani Kriston takuk te bukuro abuni bagai omahai borok no ngakatamo phele phala bukha hano phele phala mahai borongo tamo phele phala bukha jepru kaham mengangangke apru kaitor bai tongnai jepru hambiangangke apru kaitor bai chalai thangnai jepru nukungo tamnai nukungo jungjal problem ro phake apru kaitor bai chalai thangnai kaham ठीक ठाक tongpru kapru kaitor bai tongnai but omohai bo tongo tini te kesa okok goma sanai tongthok chathok phaipru ka kaitono pogoi thangpayo sungsani manui khani mampru ka kaitono pogoi thangpayo sungsani position mangkha rang puisa khakha ajiwi mankha aprubo kaitono pogoi thango omahai borok bo tongo nok nukhung kahaman ka mal khung rok kaham mankha omahai borok bo kaitono pogoi thango omahai borok no holong sikiwo klainai machile hai kaitoni kok no borok ni bukhawo choi na manja kho tabu borok ni bukha norom kho srapsa omahai borok sabo norok saimanani Kriston taku bukro girja nogo phageke I hnai thango khoroksa kotoma kampir ko sunglang mas lai nogo I hnai silai thango kaitono kor dingka I hnai kaitono ba kor ro nogo thangkangangke tongmong chamong alada no
nogo tongmani alada no pia nok tharok ngake o kaitor o afa kaitor ko kaham sanai tomung kaham ke phunuk nai pia nogo thang ngake omo alada no omo hai borok no ka holong sigiwa klaina hino rang tin norok no sanani muchungo jeng tamni bagi max tu a max ngake jeno borok sna ta sini thong borok sno ta sini thong nui jeng sini max tu bai borok ni beskango phai jeno borok sno sini ui mai yang thong nai Barang Kristen taku bukuro nengo sengsara se max tu bai nini nini mekhang no hui manana nini asungsok no hui manana nini atomungsam no hui manana Abino nini sebrayong kaitorle nini tongmung nini bekha bisingo neng tamo klaitong neng tamo ngitong bo bebag no sima saimano nini kaitor no le neng khogai mangla pia ani Kristen taku bukuro tini chini boro max tubzak no saka kaham bisingo ke hambia Omahai borok no holong sikiwa klainai machelih no. Praise the Lord. Hallelujah. Tekaisa ngangangka tamo. Tekaisa ngangangka busulungo klainai machelih. Busulungo klainai machelih tini chingoro serai ke nugo Bible oro Jesus serai ke saka. Busulungo klainai machelih. Baksaba kok no khnao tamoke borok sungsa ni kok no wansogo. Jisu ni kokno khnao kaito ni kokno khnao bekhao bo chobo haipano jorao ya daktino sungsa ni kokno tuimang wansogo tamsaka rang rino mokol chungo tinani Kristen taku bukuro belai kana dukhun kok ngenge tini chini borok tamo mothani leader bo shego mothani pot no shego tamni bagai ngenge mothani pot mankhang ngenge kebanga boroni intention hamya tongo o intention tama hamya ngenge kisah segda mano benefit kisah segda profit mano nei tinani Kristen taku bukuro kebanga motharok bai tongo tini ang mothak bumung khunani muchinga chini triprawo kaisa circle ni secretary sano president sano tani bagai ngake mondol ni rang hiali ni rang phaimana abono hisabo tonani bagai tamni bagai abono bini ya phawa ke tonani bagai tani Kristen taku bukro tini nugo chini kebangma poito klainai borok o sungsani kok namang wansogo kaito ni kotuma kahamno pirna ni thanga ngangake development ni kokno sanai development ni kokno saka ngangake poito ni kokno krei ngai thango jotono sengsaro bahai ke tongnani abono kaham ke furunga hapono poitubai romai bahai ke tongai thana abono ke furungya ani Kristen taku bukrok tini omahai borok tongan chini mondoli wo sengsarno timang wansogo bahai ke tongai thangnai bahai ke ranganang ngai bahai ke kolok kotor ngai bahai ke famous ngai bahai ke mung kotor ngai bahai ke borom manai obono timang wansogo o sengsarni kokno timang ang norokno sanane muchungo omahai borokno no busulungo klainai ani Kristen taku bukurok jodi cheng kaitoni buskango busulungo klainai machelengka ke cheng borok sokine abo moito naragdi chukna hani lama tei thangnai lama koroi morke o klainai batini bisi borok no tini o busulungo klainai bo macheli haino chini borok jotono o sangsar ni tuimang wansugo teke sangke moito naragdi rang rino mokol makhana chengo rang rino mak bela ikene mokol chengo tini mondol ni rang kha kangke mondol ni rang tini sentaro sopaya mondol ni rang kha kangke tini obo sentaro rang sopaya bela obo lajima censani ko baksa ba tini kotuma ka hampine rok ni bisingo tini rang ni dandano khlayo rang no mokol chengai samung khlayo Suani Kristo ni takhok tai bukuk song tini ang norok no tam sana nai kangke tini chini mondoli rogo mothani fan khanani hnei mothani theke rabat kailayo thalik kailayo dukan khlailayo jotona arono biji ketongo samungono jotona biji rang mothao fan phanyani ni belai jotona biji suimung pandao nokhornani phaidi ingka phailia pugramo thangnani phaidi ingka phailia Christmas o dukan lanyani phadi Christmas ni melawa aprung ke jotono palais ne kamung chumung kaham kan lai abo da chini poitong khan Kristen taku bukro omo haeng ba chungba au sungsar ni bagi mangsi wansogi tongo rangri no mangsi mokol chungai tongmani khlayo mothani pandang punu ke kepono sakthar nai krei Christmas melawa faidi chungmani phalaya na chin mothani phane bagi ka aprung ke jotone biji ke thanglai nei
abo da chini poito khani kriston ta ko bukro omo hai borok nala no busilungo klaine machle anu norok nakardi but omo kubuino abo no busilungo klaine machle kaham sabo machle kaham hawo klaine sabo ha kaham klaine machle sabo abo rokle a poito gnang borok se dukhu kosto jorobo kai torbaina tongo sangsarni kokno wansogya rang rino mokol chingya joto jorawono mathai soini 33 a kokno tui wansogo kaito ni hani bagi sikang wansogradi tarpore o sungsani je nangma abo bebag na rajagana ani kristo ni takuk tei bukuk song tabuk ang norok no sungnani muchungo norok kisa wansogei nadi neng tabuk bo level ni borok neng lamau klaine machle haida nangka neng holong sakau klaine machle haida nangka neng busulungo klaine machle haida kisa wansogei nadi wansogei nini langmano jodi slainani nangka slaidi tamni bagai ngangke cheng o sungsani tong thok cha thok tei tongai maindia o sungsani tomung chamung tei cheng tongai maindia cheng jisu no poito klainai bororok cheng kaiton hani bagai sekang wansog groi tonga nango aboni bagai ani kriston takku bukro cheng poito klainai bororok tabuk kebang mana acting khai tongo saka kaham ke punogo saka ekdom kaham ke punogo surinani kreng rezapnani kreng tomung chamung kaham ke punogo pia bisingo tamo cholui tong abo neng bo semano kaitor bo semano but kaito nini saka ni no naikra nini bising tei neng tamo samung haimya klaitong nini secret samung tamo abo no siromana ani kriston takku bukro abo ni bagino o maslei sarma rung thokma chungno muito klairiwo neng bo level ni brok nini poito bahai o busulungo klaine maslei ning kangake sungsani tong thok sa thok tei tong nai borok sungsani raidano rakhogei tong nai borok no o busulungo klaine machlei ani kriston takku bukrok tini nor kisa wansogei nadi o kokthai rok bai neng bo level o tongei tong nini poito ni level bahai neng nok thara thang benefit ni bagi simda thang neng nok thara thang mani de borok no phunuk na bagi ta thang borok bai kaham hunjak na bagi ta thang tabuk neng o sungsaro jisu ni bagi samung khai tong mani name and fame na ni bagi ta ani kriston takku bukro omono tui wansugei nadi tini o mas le samane reng thok male chungno sao chini poito ni kok chini poito bahai kaito ni kok khnamani yagulo chini poito krak ta ngi tong ekaba chini poito tini tong mani khna kerei da ngi thang nok tharo simi kaham nok tharen pataram ka haime da ngi thang abono tui nor kisa wansugei nadi faidi cheng joto ni bagino suri lainai jano chini poito khlaine borok ni langma slai jagai ha ka hamo khlaine machle hai nani bagai tani bagai mala oro saka buthai kebangma thai ka hanai tinan kriston takku bukrok cheng buthai kaham thaina nangnai o buthai kaham kano chini tomong chamong kaham nang kaise chungno nugui borok jisu ni thani wa phainai awnorok muito naragdi jadi cheng tomong chamong kaham ke tongai mainya tabu bo o sangsarni tong thok cha thok bai kleik ja busulungo klainai hai kaitoni kok khana ka khsrap sa kana pai thanai hai sangsarni bagai wansogei tongnai rangri no mokol chnai gangke cheng borok no bahake kaham udaharon phnok banai bahake borok no kaitoni thani chung soi manai mangla abuni bagi phaidi cheng khoroksa ni bagi suri layana jeno cheng tomong kaham ha kaham klainai machle hai eng manatei amen